Väga kaugelt ei alusta, aga kui 2007. aastal juhtus selline veider asi, et ma sattusin Riigikokku, siis mul oli see tollal see Riigikogu liikme palk täiesti arusaamatult suur ja ma ei ole siiamaani ära õppinud seda kurtmist, et tegelikult ta ei olegi nii suur midagi. Ja siis ma mõtlesin, et peaks nagu Eestimaa Looduse fondile annetama midagi. Ja siis sai mõeldud, et, noh, et niisama amorfselt annetada ühele sihtasutusele, see pole üldse nagu huvitav, et kuivõrd ma maaelu poliitikaga tegelen ja kohe ka maaelu komissioni läksin, et siis paneks annetusega aluse ühele uuele auhinnale, noore loodustaluniku auhinnale, mis nagu rõhutab nii põllumajanduse jätkusuutlikkust kahes mõttes, et noored tulevad peale ja et see on loodussõbralik. Ja siis veel juhtus sel aastal selline õnnetus, et me saime abikaasaga 50-aastaseks ja kartsime, et tuleb hirmus palju kingitusi, mis oleks olnud väga kohutav. Ja siis me parem julgustasime kõiki ka annetama selle asemel Eestimaa Looduse fondile, selle samal üllal eesmärgil. Ja nüüd see auhind on toiminud. Tavaliselt oleme saanud suvel talupäevade raames selle üle anda. Sel aastal läks natuke kauem, aga õnneks tuli see konverents. Nii et annan nüüd Elfi rahvale üle kui selle auhinna nii-öelda haldajale. Aitäh! Ja kuna lõuna paus on ka tulemas, ma pikalt ei räägi, aga täna on olnud väga palju juttu sellest, kuidas põllumajandus keskkonda kahjustab või ohtlik on ja ebaõiglaselt vähe on räägitud sellest, et tegelikult väga palju põllumehed teevad loodusele head ja aina head ja võib-olla kõige olulisem nendest on pool looduslike koosluste korrashoid, mis võimaldab tohutult suurendada looduse liigilist mitmekesisust ja ka sellel aastal auhinna saaja on teinud väga suurt tööd just ranna karjamaade taastamisel ja korrashoiul. Niimoodi, et ise elatub ja pere elatub liharõiste kasutamisest ja samas on tänu sellele tegevusele suurenenud nii Eesti kui ka laevemalt Euroopa linnustiku liigiline mitmekesisus ja taimede mitmekesisus ja rannikute loodus on tohutult paranenud. Ja kes siis ka võõrustab Eestimaa Looduse fondi vabatahtlike talgute korraldamisel, et väga palju inimesed on saanud panustada sellesse tänu tema tegevusele ja võitjaks on siis sellel aastal valitud perekond Annika Reino ja Kalev Au Saaremaalt Siiksaarest. Et siis auhind ei ole üksnes see nii-öelda kena augiri, mis me üle andsime, et auhind on siis konkreetselt ka 10 000 krooni. Ja Elfi poolt siis kutsun üles eelkõige kõiki ostma ja tarbima vahetoitu ja kui natuke raha üle jääb, siis ka järgmise aasta auhinda fondi tegema vastavaid annetusi. Aga jõudu siis teile. Kogu aeg nihtub jäsest ära.